Oke, cek lokasi. Cek lokasi. Ini dulu di sini udah pernah syuting selama waktu. Sini dulu pernah ada syuting film apa ya yang ada Deddy Mizwarnya. Oh, jalan mana lagi? Gambar goyang-goyang karena nggak pakai gimbal. Kenapa nggak pakai gimbal? Karena belum punya gimbal. Assalamualaikum. Ini ada pohon kapuk. Malip nah, nungguin sana. Bismillah. Jalan bala. Mungkin napak. Udah sore bro, ini jam 6 pas. Ngeri ada ular. Kita habis mancing dapat 2. Aduh. Oke, gimana ini bro yang sama bro Ridwan, siap nggak ini malam minggu? Hah? Saya aplikasi bang. Apa? Saya aplikasi. Oh iya, ayo kita ke Gang Mawar 11 ya bang. 11.000 ya bang. Mau mahal men, goceng ya. Lagi diskon bang 11.000. Goceng dah. Ini emang goceng. Bagian tas saya traktir ngopi di rumah ya, goceng nggak? Udah goceng aja deh ya. Tadi bang ya. Motor ada stepper lagi sebelah. Ada. Abang ini motor lucu bang. Mas bang, kepala gue nyangkut nih. Kira apa kanan bang? Serah bang, kanan boleh kanan. Oke. Betul. Ali.